chini Tiprasa rok no tom saisina hano andike chini Tiprasa dofa kusa kawi demano chini Tiprasa rok kebangma wngwi bosong rok bai chaswmai chawi manjak tongbayo amti rok ang ansuk sanani musungya haipana ang tomni bagi ma saka hangake morok belai ke chini society wo hamyangi tongka omono jeng kok tiklaiwi sanani nango kebangma Tiprajwk rok kaijak bo wngkha Tiprasa rok bo kaijak bo wngkha chaswmai chawi tonglai sinai kuno bwsa bwtwi rok ni twi khe kuno wansukmung kre abongni bwsa bwtwi rok future bwtwi no amo kebo borok wansukui da nai hino jibono phano kwbangma video viral ongjak o swkangni rok wangwi rok bai chini Tiprajwk rok manjakmani tongo amona ang kaham ke details ke sanani thanglia ang wansukmani amti rok no o channel o riya hnai haipano rinani nango tamni himle chini Tiprasa rok baksa buksu siki tu srung tu ang kaisa amtini koksai khnaroano ang amo belekya bor rok no siniwo haipano ang mwsa ya kamini bumuro bosaya abwsa hinga ke haino tuktak khlai samung khlai chajao abi hinga ke bwsano porinan hnai taono thangai kumuni chela baise tongwi tongjak tabung haga kagai thangka abwsani future tamung no tai bo obwsani khibiwi kumuni chela bai thangmani abwsani bo bihik tongo bo tabo a chela bai bo kagai thangjauka haike je baksa boksa amdike khari thangnai rok noro wansukdi amo nung kubuni bwsai bai khari thangbo amo nung lifetime tongimiya haise tuma hanmale nungbo nsanyo kagai kubuni borok bai thango asuk songsar naitokha khaijak bihik bwsa tongmani no haike bobo amdike kubuni bihik bini tongmani nung bai khari phayunga kai nung bai ba amdike na kagnai amo nung mukum tutin saima tongo amo je tongmani jeno tonglai amdike ta kharlai di please chini Tiprasa dofa amdike belai khe nungrang suga hachi kangna muchunga ke ba Kokborok lamrok salai kaglai di haike amdike kharlai pilai amdike sitra o haisi ta kaisa kok andike kakna kulang nung kubuni wichla hayake bri bai thangna kulang nini bwsani bagabo nung wai sele wanchugi nai di haisi nini bwsani future tamong no hage chini Tiprasa takko bukhorong no bele bele ke hambai ano amsu joroti ke norok support khlai tongmani bagai tai norok channel subscribe khlai jegi tong hakai tabu khlai narmano angte wani keno tebo kaham nongni bagai video tumnani bagai chaitogoi tongo chini kwbang Tiprajwk rok kubuni bosong bai kaijangmani hingake omono kai tamosi hini sachine haisi kwbangma ST facility chawi tongo tai kubuni bosong bai kaijabo chini Tiprasani surname no use khlai no borok kwbangma chini ST ni facility chawi tongo je chini Tiprasa kwrwi je ST facility jasgapana amono nango a borok rok manjak karise borok se manjak hage chini borok rok chini Tiprajwk rok kubuni bosong bai kaijago kubuni bosong bai bo kaijak rok manjago ta chini Tiprasa rok kaijak bai kaijak rok bo nos tonglai tongroyo kharlai tonglayo borok da tabungni chere rok no phurungmanai borok no se phurungna nango chung haki tabungni chere rok bo program hnai bike tlanglai guruklayo hopung guruklayo bari sikli chila sikla 13 14 15 bosor amorong no buma bufasong jaikhewi gurugri witoni wo chila bari malari haki amteke chini future bhaike engna hino Tiprasa rokni future amoni bagani tebo monago thangnai ta tabuk to kwsangma jora phaikya puja bo jora phaikya program bo wngmani sari liya tini se koita khnaka ang program hnai mic bai saklailai tongphalayo haike program khayei chini Tiprasa sikla chikli rok chere rok bwsuk nosto wngwi tong taya program chuang nungi walailayo bulailayo Tiprasa dofa amtike kusuksa kara kano tebo tola o kliknai haisi chini Tiprasa ni bisingo sobo kotor officer tongkha bata bihar haste rok khana norok ajaga butike program rok khai nosto tongbai tai social media ni bisingti rok nungna ajaga belai khe ekdom sitra video program rok ngakai amti haingna chini Tripura bo ngisi tongha kisa program khadi takhadin saya haiben kaise limit toni dita kaisa time thikladi hopung rok khlai ke belai ke chayable tamni humla buma bufaro rwi horo borok kuno khaisia ngakai hopung sapung haino tonglai ajagono nostong thangbai chini Tiprasa srairo chamung hamya salayo tomung hamya tonglayo samung kahamno sigiya samung hamya no se srunglayo haisi chini Tiprasa rok tabuk joto okra bura cherai joto no hage tinin video amsu noro video no saja like khlai di te comment khlai di norong joto no khulumba kya amsu video nai tomani bage hambai।